Hai guys, kembali lagi bersama saya di channel Bongkar Laptop. Di video kali ini saya akan share bagaimana cara bongkar laptop Lenovo InFET V3301441KB. Dan kebetulan juga saya akan upgrade memorinya. Nah, selain memori, apalagi ya yang bisa di-upgrade? Agar tidak penasaran, langsung saja kita buka cekidot. Nah, alat yang saya gunakan adalah sebuah obeng plus dan juga VIC besi. Dan juga ini dia memori Pigeon Platinum. Saya tambah 4 GB ya dengan spesifikasi DDR4 2666 speednya. Langsung saja kita buka. Sini ada slot ya, geser ke kiri lalu dorong ke atas. Ini fungsinya buat baterai ya, buat baterai cadangan ya, tapi ini casing aja sih sebenarnya. Kalau yang ini ya yang sekarang terpasang, langsung saja kita buka lower case nya dengan menekan pelan-pelan ke arah bawah. Ini pelan-pelan ya. Sebelah kirinya, pastikan semua sisi udah terbuka, baik sisi depan, sisi kiri ataupun sisi kanan. Setelah terasa terbuka, kita balikan unitnya, lalu kita buka bagian ujung laptopnya. Oke, nah sudah terbuka. Oke, sebelum kita pasang memori, kita lepas dulu baterainya. Fungsinya apa? Agar aliran listrik yang ada di baterai itu terbuang gitu ya. Jadi agar tidak sorting atau konslet, kita buang dulu aliran listrik yang di baterai. Cukup ditarik ke atas. Nah, untuk memorinya ini ada penutupnya ya. Diangkat saya pelan-pelan. Oke, ini ada memori slot kosong ya, ada kosong. Nah, ini di sebelahnya ada slot SSD M2 NVMe, dan ini untuk harddisk bawaannya. Nah, ini ada prosesor, ini VGA, ini fan-nya, ini kartu WiFi, ini baterai CMOS, ini speaker kiri kanan, dan ini bagian touchpad, ini bagian kabel keyboard, ini kabel touchpad. Oke, kita langsung saja pasang memorinya. Kita buka. Ini dia memori DDR4 2666. Kita tekan ke bawah. Tahan ke bawah, truk sampai bunyi. Oke, kita tutup lagi. Ternyata ini memori bawaannya itu adalah onboard ya, 4 GB. Onboard 4 GB. Jadi slot kosong hanya satu untuk memori, dan sebelahnya ini itu ada SSD M2 ya. Kalau misalkan mau nambah bisa. Kita tes display apakah sudah bertambah atau belum.
Tekan F2. Kita lihat sistem memorinya jadi berapa. Sistem memori 8 GB atau 8000 mega. Artinya sudah berhasil ya teman-teman, sudah oke. Langsung saja kita matikan, lalu kita cabut adapternya, pasang lagi baterainya. Pastikan sampai masuk ya untuk pasang baterainya. Kita baut lagi. Yuk, kita tutup lagi covernya. Teman-teman bisa dilihat tadi, ternyata selain kita upgrade memori, bisa juga kita upgrade SSD. Di situ ada SSD M2 NVMe jika teman-teman pengen nambah ya. Kalau misalkan kebetulan teman-teman punya unit ini, bisa ditambah SSD M2-nya buat sistem. Karena lumayan speednya ya, 10 kali lipat dari hard disk kalau SSD M2 NVMe. Gampang kan ya teman-teman, cukup mudah, cepat, mudah. Kita tutup lagi. Kita pastikan lagi tes nyala, masuk BIOS dengan tombol F2. Kita pastikan kembali ya. Agak buram kameranya, bisa agak mundur dulu. Sistem memori. Nah ini ya, udah oke, 8 GB, 8000 mega. Udah cakep. Itu saja video kali ini, semoga bermanfaat buat teman-teman. Jangan lupa like, comment, and subscribe agar saya bersemangat untuk upload video kembali. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.